Hello perlok, kublay sibun ya pi ki subscriber bat ki viewers ki baju page ya kane ka channel jonga. Hakaba nga walam ru ya ka jing hikai tonik sofa. Mentangan hikai ya kalenong kat kendai kabalong sepang u dominant 7 chord. Tapi so tenat ya kane ka jing hikai jonga. So baha wat klet ban subscribe ban share ban like. Dengan sedang no ya gane ka jingkai jong kalenong kabakat kendai. Ha kane kalenong kat kendai ngan hikai pi mentai sepang u dominant 7 chord jong ka major scale. Ti haswa bangan poi sya kita ki 7 chord jong ka major scale kentup ya une u dominant 7 chord jong ka major scale ngan penken mau tiak kendiat siapang ki trayat ya kebangan depikai ha kalau nong kendai mensua begini kide ki trayat jong ka major scale te uneu trayat subaning kong ude utonik trayat uneu baar ude u super tonik trayat uneu balai ude tau median trayat uneu basau ude sob dominant trayat uneu basan ude dominant triad, uneu banreu ude sob median triad, uneu bannyeu ude leading note triad. Te ya kine ki triad baro nyeu teli laong bakide kita ki 3 note chords. Balai namar bakidon lai teli ki notes. Kibayeng hakanong rim first, third, but fifth. First, third, but fifth. Tiap pedang yung kini kihnyo tili kitriat sejong ka major scale pinlap hangne ba une ubani kong utunik ubaar usob dominan ubalai ude dominan kini berolai tili kide kita ki major chords dan kita ki major triads. Kadba une ubaar une ubalai bat une ubonriu ide kita ki minor triads lene minor chords. Kadba une bakado pade une wanyau une pade kiong u diminished triads. Te balai seong major bat balai seong minor bat balai seong diminished kadon nakanorim. Ngan supen kan mau biaga e bande pikai mensuara no kendai. TPI une utunik triads na une urut kebumut first hau third ulong major third marudon sawen terbalangnya tena une urut hau ne fifth ulong perfect fifth tena kata gadau ngiong u we ngiong u major triads te saune baleng ngiong u minor kabumut bana une urut hau ne third udon lai semitun penyong u minor bat na une urut hau ne fifth udon nyo semitun yang perfect fifth tena katang yang u minor triads te kada une yang diminish balai namar na une urut hau ne third udon lai semitun te yang u minor third bat na une urut hadu ne fifth udon ndru semitun bat yang u diminish fifth tenak tahu ya uning chord u diminish triads te khnang ba phin shai ya ka jinglong jong kita ki 7 chords kan thoba u dominant 7 chord te pihak yai leng bai kene ka triads te banyo itu nyeu kemut ni at sahang ne ya kata ka 7 position tong simbek na une u triads itu mentangin yait no ha kabenta kabadai hok jong i 7 chords thopio na u dominant 7 chords dengan seperti mau biang ke keteng yung triads
une uboningkong yung utonic triads, une ubaar yung supertonic triads, une ubalaing yung median triads, une ubasang yung subdominant triads, une ubasan yung dominant triads, une ubasang yung submedian triads, une yung diminished triads. So kini harum kidai kita ki 7 chord but dominant 7 chord jong ke major scale. Te how triads meni bapen inuksa ni tho tang lai teleki notes bangi ong taki 3 note chords. Kemud first, third, but fifth. Kan bang 7 chords pade pi atsa utau 7. 7 kemud une first, third, fifth, 7. Te ha une pio ti, ha une pio dohai, ha une pio rehai, ha une pio mihai, ha une pio fahai, ha une pio sohai, ha une pio lahai. Te kakerteng ru kide kijuhi une ude u tonik, une ude sopartonik, une ude median, une ude subdominant, une ude dominant, une ude submedian, une ude leading notes. Kaju kakerteng bangi ai kerteng hau triads. To tang ba ka super no ha une sobat chord kemudian pen i no da nyo ke hakli jo kineki Roman numeral. Une way hang ne thono nyo. Une ar thono nyo ne kli, ulai tho nyo kli, une usau tho nyo kli, une usanru tho nyo kli, une ru tho nyo kli, une nyoru tho nyo kli. Ta kemud kineki nyo ki pen i ba ide kita ki 7 chords. Tika kerteng ya une yung tonic ya une buning kong yung ude tonic 7 chord. Une bo ar yung super tonic 7 chord. Une bo lain yung median 7 chord. Une bo saung yung subdominant 7 chord. Une bo san yung dominant 7 chord. Une bo yung submedian 7 chord. Une bo yung leading note 7 chords. Te hang ni ngilap ba kalau kumu triad hi ni don baik lightly belong major nai une utonic une subdominant but dominant ki belong major batika jinglong major ni pen i da kita ki dakrau ki dakrau tambah ki Roman numeral une dakrau tang way usau badu san. Te karena kini ki weh par pada kelong hikum triad makilo minor, une ru minor, te ki tho daki dagrit, Roman numeral dagrit. Une bakado de diminish, une ru tho da Roman numeral dagrit. Te mentang ini page saka quality jong kine ki 7 chords. Quality kemud ka jinglong. Te ban tipe ta jinglong phi hap kenya ki semitone. Te une buning kong utunik 7 chord. Te na une urut ha uthat don sau semitone. Te katang yang major that. Bat na urut ha 7 don katwe semitone. Te ngi ong major 7 na urut ha 7. Taune supertonic 7 chords. Kemudian na urut ha that don lai semitun tinggi yang minor that. Kan bana une urut ha 7 don si pau semitun yang minor 7 chords. Te major udon kadwe semitun kan ba minor udon si pau semitun ada ngikai na urut hau 7. Te
Kineru ngila kumjo, uneru kumjo, ta uneru kumjo, une ude kajo buku une pede kajo madu ne. Ya kene ke jinglong major hang ne bejolo minor hang ne ngatek syai utriat namarna urut uthat ulong sau semitun kyong major that ti une ubo arpede na urut that udon lai semitun kyong minor that to te une ru kumju hi une riu une sop median seven chord ulang kaju hi ber une supertonik ber une median seven chord te une pada uper ne leading note bale uper une namar pi na une urut ha une uthat don lai semitun tinggal minor that to te na une urut une fast how seven udon katno udon sipau semitun tinggal minor mereka jing per hang ne pada kalong ba na une root how ne fifth uyo ya diminish fifth mar udon tang riu semitun tipikeng na urut uthat lai semitun na uthat fifth lai semitun long riu temut na une urut ha une fifth ya diminish fifth tipikeng na urut ha une seven udon sipau semitun nama nang ne hang ne riu ta sanang ne fa so la un udon sau temut ulang sipau semitun riga per tang nang ne hang ne ulang diminish fifth tinggal na diminish seven chords te uwe pada ubah pelang ne kalau uta dominant seven chords ka quality yang une dominant seven chord ubade une basan so ti re fa ka quality hang ne mi bek le pikhen ro ya quality kemut na une urut ha uthat udon sau semitun tinggal major that ti pikhen na une urut ha une seven pede udon sipau semitun ti ulang minor seven kata ke jing apa te une utunik seven chord hiyo equality major kemut me na urut hau that major that atau na urut hau seven major seven tinggal major te une super tonik triad median triad ngabur benong une super tonik seven chord atau une median seven chord une sub median seven chord uyo ega ju ka quality kemut na urut hau that ngiyo uta minor that une minor atau na urut hau seven ngiyo minor seven ti uyo minor tiga quality jong une uba ar uba lai bat uba riu ulang kaju minor tiya ka jinglong major ni thoda kraw ya ka jinglong minor ni thoda grid ti une pedu uper marwe une uklemio major uklemio minor de uyo major minor balai uyo major minor namarna une urut ha uthat udon sau semitun tingyo major that kan bana urut ha seven uyo sipau semitun udai minor seven na kata kadau nyo minor major minor ka quality jong une dan ka jinglong jong une dominant seven chord ulong major minor te une udai uta ubangi ong dominant seven chord but udai seven chord
ubah per na kini ki wei pat ki hot haka quality lane ka jinglong. Te sakan mau kini harum mangatho mm da kraw ke bemut mm da kraw mm da grit mm da kraw mm da grit. Kini kidai equality jong kini ki 7 chord. Te une u dominant 7 chord une u dominant 7 chord bude ude bo phla bod bo per marway na urut hau that ngio major that na urut hau 7 ngio minor 7 te quality jong ne kalau major minor. Te une udai ubakar pangtam te phila ban subu dak no kumne ban pen itu ne subu no kumne. Une udai ubah kongsan tam habang isna kwayar bangi peron kam ya une usawen khot mut ni peron kam baro kineki sautli ki nut lani ngilaban wengno ya wei na kineki nut batni sapai ndangela poi hakata gebata umno bangi peron kam ya une u domen sawen khot habangi thau ya ka wayar tisu ya baro kineki 7 chord ngila ban pen kelai kini 7 chord ha ka jinglong jong une u dominant 7 chord ting mentangan pen EP sakumno ban pen kelai ya kini ki 7 chord baro khoi ha ka jinglong jong une u 7 chord jong une u 7 chord sakan mau to kene pat kalong ka jing pen kelai ya ki 7 chord sha ka ju ka jinglong jong u dominant 7 chord kabamut ha ka ju ka jinglong jong une u dominant 7 chord u number 5 te habapan kelai ya kene kriyo i mene ki original 7 chord kamut na urut hau 7 udon kadwe semitun te mentap chu minus no si semitun ni unu ti pi ai no ta dag me penon kam de chromatic notes tagmut na une urut hau ne u ta udon atang si pro semitun te ka quality kami no major minor namar nangne na urut hau that ulong minor that kabana urut hau 7 ulong no minor 7 dingyo major minor taune bu ar no super tunik pede mar nangne hangni mene phio yo minor te daga ba phi plus no yo fa sismitun pi ano fi mutna ure haule u that u fi ulong no sau semitun te nangne phio no major that te nangne urut haule 7 phio yo ju minor 7 te jinglong phio major minor 7 chord unero taune number 3 ro u super median unero hangne na urut that phio minor that te ta plus no si semitun na usop phio no ka no si at no irong si te nangne hangne phio yo major that ka banangne hangne yo minor 7 te yo quality minor major te une subdominant ulang kaju kumuna tonik dagba phi minus no ini umi sismitun ono uma ke te bamut na urut hau 7 phio sismitun kabamut minor 7 nya quality major minor to une u dominant 7 chord kode ulang hi kaju kumbalong u original mene mdon kamat pat ki ayune ulong baik major minor haka jinglong yo te une sub median uniru namar ba udai u minor na une urut hau that ti habat sipan kelano sau semitun ni dak bak plus no yo do siau wi di kebumut no umi no sau semitun na urut hau that ulong no major that bana urut hau 7 ulong minor 7
tinggi no equality walau major minor. Te une diminish mine. Une ro sila kumno marba umi diminish te berarti kain nang ne hang ne mene umi minor. Te mentai film no dak bat pi ai no sau ke yang de na uru thau that. Te dak bat pi plus no yu ti ke ti no ta. Te nau ta hau re udon sau semitun tinggi no major that. Te na une u ti na une ta hau ne u la da si bola ne umi no khatwe semitun. Tinggi minor no ke yu la. Ya, yu la yu no la. Te na urut hau seven umi masih semitun. Tinggi yo no major minor. Te kini quality ki jinglong jong kini ki seven chord. Bangi pen kelaha kan rim lane hangan dur jong uni dominant seven chord. Dak bangi lagu nik marabatai. Bangi penon kam di chromatic notes. Baru kimi no major minor nadu ubanikong hadu uba nyeo. Ngani berkesutu berkelesai. Ingin saya kenduk pada keweka video. Tambah tangkeweng sipan kan mau kiba. Pihaban kan mau ya une dominant seven chord. Une ulang very important. Nene hakik sing ulang berat kame hadu kata-kata. Bahkan thau jirwai kham tam ha ka jipun kut bau poi haka perfect cadence. Dengan naik dan kini berstu kublai sibun kublai si hajar no ingin saya kedua ha ka wai batka video kublai sibun.